West Karbi Anglong Kheroni High School Pathua Aklam along Mohila Samaroh mesen pen amei kepadopon. Kheroni Cotton Farm along cotton katiki nangji adimsi nok katiki asai klemrong. Nilip constituency Koilamati Daigrum alangroi lang kethe ajok rat kesung. Karbi Prime Time along pen neli Bilirman Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Kheroni along Vosik niphai 28 arni, 2018 aningkan abaha Assam State Rural Livelihood Mission, Department of Panchayat and Rural Development ahin pen Mohila Samaroh kepamanpon abirta KAT News apherangke Kheroni pen birta nangpale. Mohila Samaroh ameipi along alohi sarpo aman pen man kedo Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal nangchetongdun. Alangli ahin pen so-arlo atum aphan choklem chodam anatthu anchose kepaprangdun thekji aphan inglong adistrict, district kethom along self help group do-an aphan kerap kepajir tekang. Alangli rideng pen tangka 90,000 pi pajir tekang. Labangso amei along Cabinet Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Hills Area Development Minister Sum Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MLA atum Joyram Engleng, Dr. Numal Momin, State BJP ameipu Ranjit Das, Dima Hasao Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, Dima Hasao Autonomous Council Chairperson Renu Langthasa pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC lapen Dima Hasao Autonomous Council EM, MAC atum chetongdun rinti. আমি মহিলা আত্মসহায়ক গোট গঠন কৰিম। এই মহিলা আত্মসহায়ক গোট এই বছৰ আমি প্ৰতিটো সমষ্টিত 1000 মহিলা আত্মসহায়ক গোটৰ আমি আঁচনি লৈছো। অহা বছৰবিলাকত আমি সেই ধৰণে আত্মসহায়ক গোটৰ সংখ্যা আমি বঢ়াই গৈ থাকিম। এটা বছৰত আমাৰ চৰকাৰ হোৱাৰ পিছত আপোনালোকে জানে, 15 বছৰ আমাৰ ASDC শাসনত আপোনালোকৰ 12 বছৰ কংগ্ৰেছ, 15 বছৰ কংগ্ৰেছৰ শাসনত আপোনালোকৰ সেই এটা বছৰত কাৰ্বি আংলঙত বহুত পৰিৱৰ্তন হৈছে বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। বাজেটৰ লগত ডিমা হাছাওৰ কাৰণে 100 কোটি, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ডেভেলপমেণ্টৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত তেখেতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে 260 ক্ৰ'ৰ আৰু ডিমা হাছাওৰ কাৰণে 100 কোটি দিয়া হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব। এই ভিতৰৰ পৰা আগত দেখা নাই, শুনাও নাই, কিন্তু আজি প্ৰথম সন্মানীয় মাননীয় চিফ মিনিষ্টাৰ সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত একদম প্ৰথম অসমত এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে। সবে হাত চাপৰি মাৰক। West Karbi Anglong Kheroni along kedo Agriculture Department atum pen kebipon cotton farm kadokave pen hectare 800 an alongle do pusi saikam asaikhi atum pen Vosik niphai 28 arni pherangke kahumri dam ahut kepachinipon abirta KAT News along birta nangle. Labangso alongle along cotton si katiki nangji adim along nok si katiki ke-ong pusi pherangke kahumri dam ahut chokomar atum pen pachini. Anparta cotton seed farm asahem mate mini mill along 1981 lapen 82 aningkan pen kepipon a-tractor ihum pen ansi katiki asai anta klem-i bom puta pachini. Cotton seed farm kepalang chariji aphan Kangbura Teron aphansi arpu peklo. Bonsitame pherangke atum pen kahumri dam ahut saihem along kachedo ke heloving alamlo. Chiklo ejon pen batai isi an bakta saihem along kachedo theklongle pusi ke-ongdung arat atum pen ningje rinti. La-anchot ta kali, Kheroni CDO asaiphu arje ketheklongji kalisi saihem along kevangve thu-ong ke chokomar atum anta saiphu amen chechiniset anpinlo puta pherangke kahumri dam ahut pachinidun rinti. Hectare 800 alongle along 2016 lapen 17 angbong hectare 6 ansi cotton ketiki chot. Lapen lasonsi ningkan isi along quintal 52 an longpon puta chokomar atum pen than pachini. Bonsitame labangso angbong pen ko-an ahok doma lake chini pamemelang. Lapen anparta labangso saihem along chokomar atum kadokave pen bang 9 an do. Bonta saihem along arje ketheklongle achiklo chiklo puta rat atum pen pachini ponthu. Pining 2018 aningkan akimi CDO arpu kedeng abangphu ta ningkan kecheng pen non pu anta saihem along kevang theklonglelang puta pherangke atum kahumri dam ahut chokomar atum pen than pachinidun. Nilip constituency keparlo angkang Koilamati Daigrum alangroi athak kedon adolong kaselam ketangte pen anparta non malom arvi kejang kachimit me langroi alang kebat ajok kacheleng aphan kesung kachetong nang ringte aputhak Vosik niphai 28 arni KAT News along birta nangle. Number 25 Nilip constituency angkang Vosik niphai 28 arni arvi kejang pen lang kethe ajok Koilamati PWD atovar Daigrum alangroi along dolong kepatang terek ajok Nilip arat atum kacheleng aphan kesung kephonang. School a-osomar kedam kevang, gari motor kacheleng un-e lapen hospital kedamji atum anta kesung kephonang. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kechari government aphansi Nilip arat atum ke tovar chelang rintilo pusi birta longdun. Non malom so apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Vosik niphai 28 arni West Karbi Anglong Dongkamukam along kekim kerang ponbom Waisong Stadium kelang charidam. Waisong Stadium along kelang charidam ahut Dongkamukam Sports Association akongchunbang Sarlongki Bey pen chenglok pini an Dongkamukam along ardi kedo abangphu atum ta chetongdun. Labangso Sports Complex laso ningkan nangkeleji Phaikuni achiklo malom kangpu ponji aphan arni kehot padopon pusi birta longdun. Dokmoka Police Station keparlo angkang Panjuri along banghini Guwahati pen kevang ariso aphan apran karmut along kechirapdun akoi kedo atum aphan police atum pen kenep kangnang pon longthu abirta Vosik niphai 28 arni KAT News along birta nangle. Guwahati rongsopi pen Karbi Anglong Kangthilangso alangso nangkelangji aphan kevang banghini Abhijit Nath lapen Nilotpal Das atum aphan Phangkudong pu kahonthe ajok ajahak abangphu atum areng ahu kepaso parpik ajok banghini ta apran dam nangjuilo. Laso alam ke aphijong penang an atum aphan police atum pen nep ingnanglo. Lapen kachirapdun atum mate amen keklangdun atum aphan keton kelang atum ribomlang. Laso ajok banghini atum aphan keton kelang atum pen kenep kangnang ponthu. Non hejong kachingnang chek banghini atum lake Ondu Match lapen Longsun Timung pusi pangtheklo. Labangso alam ke along kachirapdun pura akoi kedo atum aphan non an bang 43 atum aphan police atum pen nep ingnang pontanglo. Birta abangke la-an si kangton pon-iklo, kardom.